Tisha Blas? Mae gwledd yn aros yn dan o ni. Pwy hon? Mae'n gweithio i ni heno. Paratoi'r bwyd, gweini, cyrra'r llestri. Mae'n rhieni i mor... mor intens. Na pa mae dad yn joio dod ma. I ladd. Credir i'r diniwed. So ti'n gweld lot i ti? Chadi dy hi. Di Glenda yn gwybod bod ti'n lleisu dwylo? Wedi'r gwbl y diafol yw diogi. Mae bob dim i weld mor losus. Pa'r anghofio mae pwrs hyn?